Nā, kei te riri te tokomaha ki a Tau Hēnare, kaitōrangapū o mua o Nāhinara, mōna i tīhau ai, ko tā Lord Kanikani he rite ki te tangata kua pāngia ki te mate hūkiki. Keep up with the red, orange, yellow flicker be sparking up my heart. E whai ana ērā momo tāwai, tāunu anō hoki i a Lorde i te āhua o tāna mahi i te American Music Awards inapō. Ko tēnei tīhau nā Hēnare e pātai ana mēnā rā he mate hūkiki tō Lorde, tētahi i ara ake ai te riri. Kāre a Hēnare i whakaae ki te kōrero mai ki a mātou i te rā nei, engari hei tāna e kore ia e ūkui i taua tīhau āna, inā rā hoki he tīhohe noa, nō reira, kāti te āritarita e tāma.